Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita akan sama-sama belajar tentang gelombang bunyi. Materi yang akan kita pelajari hari ini berkaitan dengan karakteristik gelombang bunyi dan cepat rambat gelombang bunyi. Sebelum menjelaskan materinya, kita sama-sama mendengar dan melihat video berikut ini ya. Nah, dari video tersebut, apakah teman-teman pernah berpikir bagaimana cara kerja gelombang bunyi? Bagaimana bunyi dari gitar tersebut bisa sampai ke telinga kita? Untuk menjawab pertanyaan tersebut, kita sama-sama akan melakukan percobaan singkat seperti berikut ini. Pada ilustrasi berikut, kita menggunakan gunting, gelas kertas, benang, dan juga kancing. Kita mengikat salah satu ujung benang dengan kancing. Kemudian, kita membuat lubang kecil pada dasar gelas kertas. Setelah itu, kita memasukkan ujung senar yang tidak ada kancingnya ke lubang gelas dan menarik benang tersebut ke bawah. Setelah itu kita menggosokkan ibu jari dengan benang, maka kita akan mendengar bunyi atau suara. Nah, dari percobaan yang telah kita lakukan, menurut teman-teman, mengapa gesekan benang dan jari dapat menghasilkan suara atau bunyi? Jawabannya, dalam percobaan tadi, gelas berfungsi sebagai sebuah rongga, sedangkan benang berfungsi sebagai medium rambatnya. Ketika jari kita digesekkan ke benang, maka akan menghasilkan getaran, di mana getaran ini menggetarkan molekul-molekul udara di sekitarnya, sehingga dapat menghasilkan gelombang. Gelombang yang dihasilkan akan dirambatkan ke dalam gelas melalui benang, sehingga gelas atau rongga mengalirkan gelombang bunyi ke dinding gelas dan memantulkan kembali sehingga terdengarlah bunyi. Aplikasi dari percobaan sebelumnya dapat dijelaskan dengan cara kerja sebuah speaker. Di dalam speaker terdapat suatu bagian yang melengkung yang namanya diafragma, dan diafragma ini bergetar. Getaran ini bertujuan untuk menggetarkan molekul-molekul udara di sekitarnya. Molekul udara ini tidak berpindah, tetapi hanya merapat dan merenggang, kemudian dirambatkan terus hingga ke telinga yang ditangkap sebagai bunyi. Sehingga bunyi merupakan getaran yang merambat. Bunyi merupakan getaran berupa gelombang yang merambat melalui suatu medium. Gelombang bunyi merupakan contoh dari gelombang longitudinal karena arah rambat dan arah getarnya saling sejajar. Ketika bunyi merambat pada suatu medium, baik itu gas, padat, atau cair, bunyi memerlukan waktu untuk perambatannya. Hal ini mengindikasikan adanya besaran yang disebut dengan cepat rambat gelombang bunyi atau disimbolkan dengan V. Besarnya cepat rambat gelombang bunyi dapat diketahui berdasarkan persamaan berikut. Cepat rambat gelombang bunyi menunjukkan seberapa cepat bunyi dapat menjalar dalam suatu medium. Medium dan suhu merupakan besaran yang dapat mempengaruhi cepat rambat bunyi. Ketika medium udara, semakin rapat jarak antar partikelnya, maka semakin cepat perambatannya. Artinya, semakin besar cepat rambat bunyi tersebut. Kemudian, suhu juga berperan dalam menentukan cepat rambat bunyi.
Ketika suhu tinggi, maka energi kinetik partikel semakin tinggi sehingga akan mudah menggetarkan partikel-partikel di sekitarnya sebagai bentuk perambatan dari bunyi. Cepat rambat bunyi di udara pada umumnya sebesar 340 meter per sekon. Namun, karena bergantung pada suhu, maka nilai cepat rambat dapat berubah-ubah. Selanjutnya, kita akan membahas contoh soal tentang cepat rambat gelombang bunyi. Gelombang merambat pada tali selama 0,2 detik. Selama waktu tersebut, muncul dua gelombang dengan jarak antara keduanya sebanyak 20 cm. Berapa cepat rambat gelombangnya? Untuk menjawab pertanyaan ini, terlebih dahulu kita menulis apa yang diketahui dari soal ini. Yang pertama, diketahui bahwa waktunya atau T 0,2 detik. Kemudian muncul dua gelombang. Artinya, banyaknya gelombang ini ada dua, yang disimbolkan dengan N sama dengan 2. Kemudian, jarak antara kedua gelombangnya. Jarak antara kedua gelombangnya sama dengan panjang gelombang, yang disimbolkan dengan lambda, yaitu 20 cm atau 0,2 meter. Yang ditanya adalah cepat rambat gelombang atau V. Untuk menjawab, kita gunakan persamaan V sama dengan lambda dikali frekuensi. Karena di soal sudah diketahui lambdanya, yaitu 20 cm, terlebih dahulu kita harus mencari nilai frekuensi. Dengan menggunakan rumus N dibagi dengan T, atau 2 dibagi dengan 0,2, yaitu 10 Hz. Kemudian, kita memasukkan ke persamaan ini, yaitu 0,2 dikali dengan 10 menjadi 2 meter per sekon. Pada kuis berikut akan diberikan beberapa soal mengenai karakteristik dan cepat rambat dari gelombang bunyi. Untuk memulai mengerjakan kuis, dapat diklik tombol start. Akan muncul nomor soal yang terdiri dari 5 soal. Untuk mulai mengerjakannya, dapat diklik tombol soal ini nomor 1, 2, 3, 4, atau 5, ataupun dapat mengklik tombol mulai mengerjakan. Nah, di sini muncul nomor soal 1 dengan soal pengertian dari bunyi adalah dengan 4 pilihan jawaban, dapat diklik pilihan jawaban yang menurut Anda benar. Menurut saya, jawaban yang benar adalah getaran yang merambat sebagai gelombang melalui medium. Ketika jawabannya benar, akan muncul ikon seperti tadi. Dan ketika jawabannya salah, akan muncul ikon seperti ini. Untuk ke soal selanjutnya, dapat diklik next ataupun before dan memilih lagi soal selanjutnya. Dapat dilakukan hal seperti itu sampai mengerjakan soal nomor 5. Setelah menjawab soal nomor 5, dapat diklik ikon finish ini dan akan masuk pada bagian review. Review di sini berisi tentang penjelasan dari jawaban soal-soal yang ada. Klik next untuk penjelasan soal berikutnya sampai pada soal nomor 5. Jika sudah, dapat klik back to review untuk melihat soal-soal sebelumnya atau klik finish dan dia akan kembali pada kuis lagi.